jotono haini hai sanja kaham tei joto luku rokno khakchang ma tei sibai yafaru tini 26 tarik 5 March 2021 haini hai All Tripura Indigenous Student Association ni ngoi haini hai kaisa nangkokmani kok thai rokno lukurok ni bwskango saklayo ni mangai hai ma phaipika sekango nang nakarsana je thangnai 25 tarik 5 March 2021 je khoroksa khorognoi Atisa ni adong rok Tripura mothao thangmani bagai belai kheno sungmung rok phaika ani thani obo nung boda thangkha khoroksa president nini boda yak tongo jaga borok thangmani bagai hnai kogrok sunghojakha haini bagai tini belai khe dukho nango kha boriyabu kaini bagai ang sakangono sini borong gunang supremo party IPF tini president borong gunang sarensi de Hwnmano nakarsana tei singno chini organization no naikol tongnai chini advisor ni chairman chini sar MK Jamatia bono bo nakarsana tini nironi bwskango press khayani ma phaimani no unkhe haisi miyani salo je koyek jona chini সংগঠন ছাত্র সংগঠন Atisa ekeba brotherhood organization IPF tiningaine koyek jona thangai Tripura motha join rokha join romani o oro jaga toma sajakha Atisa dissolve khlaijakha hai hnai samani sini pitor de Burma bo Atisa dissolve khlaijakha hnai samani omo tini haini hai ang repeat khlaiye kono dino Atisa borok ni paijagya je musukfrono borok o Atisa সংগঠন no dissolve khlaimeya tamani hamale je borok jengfrobo kwrwi je borok Atisa ni moto ideology sasok simaya sai simaya amrok bahai khlaiye Atisa no dissolve khlaikha nei kok sai tongkhaba amo kono dinongoi maya amongkha 2012 5 May ni organization organization no sung hor rongwi sumai tangoino sung organization no sengmani amo kono dino buni thanio bokhrok bom thanio dissolve khlaijaknai organization ya buni thanio bokhrok bompro o Atisa All Tripura Indigenous Student Association kono dino buni thani bokhrok bompro o association dissolve khlaijaknai association ya amang first of all sawani musu haini bagai belai khe unconfidential activities rok sak no confident ingya khlaiye buni thani bokhrok bomui rimani omoni bisingtei kono dino সংগঠন dissolve ungoi maya